lamsogo khajani takuktei bukuk songno phaidi sing elamba kathani kok tangsa tangnai khanalainai mathai sima kotma kahamni 13 অধ্যায় ni 31 ni simi 32 jora oro kok bokrok sijak tongo horwa buslini rungthoma phaji sing khanalainai jisu borokno tei theisa rungthoma sakha kaitoni hangkha borok khoroksa bariwo kaimani horwa buslei hai abo jotoni silai buslei kotoi phia a bufang tor phruke asuk bufang rongni saibo se torkugo abo bufang kotor wngma bai toksa tokti rok bedago botop thumpai bayo kaitoni elamba kathar khanamani jot to khanai tongnai takukte bukuk songno kaitor hamari kuplung kheri thung amen.